Neke kia nuku. Neke kia nuku. Anei a Kiri rāua ko Lou. E Kiri! Koia rā te hua nunui rawa atu kua kite au. Oi, e mara. Hēta! Kātahi te hua nui! Haramai! Oh, e mate kai ana au. Kātahi te kai reka. Hēta! Āe. Ko wai e tino rata ana ki ēnei hua? Ko wai? Auē! Āe ko Pānia. Me kawe ki a ia. He aha? Kāo! Āe. Ka tino harikoa ia, nē rā? Āe mārika. Lou, kātahi te whakaaro pai ko tēnā, he nui āna mahi mā tāua. Me te aha kāre tāua e paku aha māna. Engari anō i tēnei rā. Āe! Haramai! Huh! Oh! Oh! Hu! Ha! Hu! Ha! Kawe atu rā, kawe atu rā. Hu! Ha! Hu! Ha! Kawe atu rā, kawe atu rā. Ui ui u u u u u. Kawe atu rā, kawe atu rā. Ui ui u u u u. Kawe atu rā, kawe atu rā. Ahakoa te aha, ka kawea rā. Koina te waiata hei waiata. Kawe atu rā, kawe atu rā. Me whakatā tāua, kua pau te hau. Ah, me au tahi. Ugh! He taumaha rawa. Hae rā. Ugh. Ah, e Kiri. Āe. Well, kei te rite mai ō whakaaro? E aua, he aha tāu? Kua kotahi rānei te whakaaro? Kei te whakaaro rānei koe me ngāwari ake kia iti iho? Ia, kia iti iho, nē? Āe, ngāwari ake, iti ake. Iti iho, āe, tirohia, he nui rawa, kare he raru ki a ia, nē? Ai, kua anuanu te koha nei. Hmm, kāo. Katahi te hua pai mā Pānia. Ai, he whakaaro anō tōku. Kai te aha koe? Titiro! Oh, kia pai tēnā whakaaro. Ka mea atu i kitea he hua iti kē. Hmm, māku e titiro. He nui kei tērā pito. He paku kei tēnei taha. Āna. Taihoa kua panoni te āhua, me whakatika. Tika tāu. Oh, kia ora Lou, kia ora Kiri. Āe, rongo au i tō kōrua waiata. He aha tēnā? He taonga. Māu! Māku, nē rā. Tarā! Ooh, namunamua. Mm. Tino iti tēnei tau nē. Āe rā, he iti noa. He aha anō tēnā momo hua? Kua wareware i a māua i te ingoa, ka kīia he hua reka. He hua reka kē. Oh, e hoa mā. Auē, he aha te mate? Kai te tangi ia. E kāo, he tangi koa ēnei. He mea hou ki au te tangi koakoa. He momo tangi ka puta i te wā e koa ana. Tēnā rawa atu kōrua. He tino iti tēnei koha. Hei aha rā. Tēnā, whiua mai.